Šta radiš za masu, šta radiš za definiciju, šta radiš za ovo, šta radiš? Ma treniraj, jebem ti, odi na trening, treniraj. Pa treniraj, bato, ne možeš raditi nešto, biti jak, ne znam, imati rezultate nekakve, dobar, biti neće, super, poseban, najjači, a ne treniraš. Dođem 2 put, 3 put, ma nisi fanatik, bato, nisi bolesnik, ne voliš to. Isto kak ja ne volim cugat, piva, genišnje. Zato ja nemam rezultata u alkoholu. Nemam rezultata u desi prijatelj, kak si ja, gdje si ja, kaj ima. Imam rezultata, sam imao u sportu dok si sam povredio. I sad izgledam, Bog te top, izgledam, bato. Jel treniram, ne filozofiram, bato. Jel ovaj položaj, pola. Ma na najjače, batice.